Tini o jaga Borok Welfare Society bai luajijak chini bisi kwtalno je lamsokmani panda, pandao phai manjakjak chini amchainino chini borom gwnang chini Da Mongol tongo o jaga. Chini Da Poddo, BAC chairman, Da Sunil, jotono no ani khakchangma tei hambai yapharo. Tei oro phai manjakjak joto takhuk bukhuk okra chakra mari kijing songno bo ang khakchangma tei hambai tei okra chakra rokno ang khulumung yapharo. Jotono rwchapmung khwnani bagwi naising laijak. Chini kok samanono aswk khwnanano muchung liya na. Aboni bagwi angbo kwbangma hai khe ba kolokma kok saglak. Kaisa no message tongnai, chini tring bisino twiwi chwng lamsoklaio tring hai khe bisi kwtal chini Tiprasa bisino jebabe New Year hai khe ba chwng Ingraji ni kwtal bisino lamsokma haino hai khe ba Bangla ni Ekla Boisak no chwng lamsokma haino chini bisino bo chwng 1413 tal hing puila bisino chwng taklai lamsok laikha. Ang saimano o jaga 2014 bisini simino chini Sonitala o omo hai khe bisi kwtalno lamsokmung panda khlaijagwi tongo, tei taklaibo khlaikha, thinangobo teibo khlainai. Haiphano ang kisisa norokno hai khe ba chini amchaini joto sikla siklirokno kaisano koboknani muchungo. Chini Tiprasani bisma hwnkhe hai khe ba chini bomol amo wngkha chini dophani sikla siklirok. Chwng chini next generation tamo wngnai, amo no chwng belai kheno uansukna nangnai, karon chini sikla siklirok belai kheno lama derajak, hai khe ba lama kaislewi kubunni tokma kosomrokni target bai, tokma kosomrokni bwsarokni target bai chwng kwbangma lam hamya romlaijak. Baksa tablet chao, drugs nahao wngwi omo hai chini sikla siklirok lama koro laijak. Amono chwng jotto bebak Tiprasarokno chwng ma uansuk lainai, borok abono chwng bahai khe kasoi mannai. Amono kasoya hwnkhe chini next generation, chini Tiprasa hinjaknairok belai kheno chwng lam hamyao, hai khe ba chwng belai kheno kesebo thangsogwi nai. Chwng tabukbo jebabe kesep jagao tongwi tongo, o hani bwsa chwng hinwi saiman tongphano, o hani odhikar chwngno risukya, o hani odhikar chini thani kwrwi wngmani, amo chwng kaham khe saimano takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng uansukna nangnai, okra chakra bebak takhuk tei bukhuk song jotono chwng uansugwi samung ma khlainai, chini dophani bagwi chwng uansugwi yapri ma senai, aboni bagwi phaidi chwng tini o jaga tring bisino jebabe lamsok laikha, omo hai kheno chwng next bisio bo chwng sudu omo hai rwchapmung mwsamung pandao bai simiya, chwng nogo nogo bo chwng jebabe Lokhi Puja, Durga Puja, Christmas, omo hai pandarokno chwng nogo khlaima hai, chwng o tringno bo, chini bisi kwtalno bo, chwng kubuni dophani bisi kwtalno jebabe lamsogo, omo hai khe chini dophani je bisi kwtalno bo chwng omo hai khe lamsok laiano. Phaidi, ang sasungya, nwng sasungya, joto Tiprasa dophani borokrok jotono pal mililai, chini o dophani je hukumu mukumu chwng omo thanglainai, amswkno wngsitung. Ang kok kolok saglak, tei waisa jotono happy tring tei tongthotok tring chini bisi kwtalno chwng jotono kaham khe palainani wngthung. Chwng saimano chini sikla rok belai kheno chwng tabuk omo hai jorao sikla chaslok wngmani jorao chwng jotono tongthokna muchungo. Hai phano chini tongthokmani bagwi chini nukhungni borokrokni muktwi ta kwlaithung. Tini o jaga jotto takhuk tei bukhuk song jottono chini bisi kwtalno lamsokna bagwi phaikha. Phiyaba khwna jate kunu nukhungni borokni muktwi ta kwlaithung, chini bwsa bwtwi jottono kaham khe nogo mokprong saprong khe nogo sogwinani wngthung. Je bike chaloknai, gari chaloknai jottono no ang koinani muchungo, jotono twrwk twrwk khe naikolwi chaloknani wngthung. Tei jotono kaham kwrwng khai nogo sogwi tani wngthung, tei jotono kaham kwrwng tongnani wngthung, a kokno ang Ishorni thani, Godni thani ang surio, amswkno wngsitung, jotono hambai, hor kaham, tei happy Tring, jotono hambai, khulumbaikha.